Chwng bosoro soi satta rok. Please, parong dorop left side thing. Headmaster phailiya sir tini. Omo rwbaila lagini. Sanitize, sanitize. Om aisa omo doi tala phani jang philiya da. 1945 je establishment in the School khe bobo swngna. Higher secondary. Higher secondary. Higher secondary ble. Ragal kaham. Abo se yang palang yang lai dong. Abo suko pura kuphung thambai di. Toilet ni se sir. O swkang nailai khe nailai, sikino bo sakao lo bar bar. Bo khe bidi no mo oro, bo bidi tong hini. Omo tamo se tong 50 jon. Oro khe 50, 100, oro 100. Abo to kwtal tang dorong no. Abo no upgradation bo swng nango aboni. Mane se bai se ma khainai. 100 jon khlai si. Aro onek borok tongma hachal porinai tongma jaga o. Seat mai se tongmaya. Seat rwlai maya. Private o tabuk 70 jon moton rang ri tonglai tongo. Sir. O koyekdin to lockdown ni o to. School pori jana. Sir, this আমরা Hollongi Academy phone করে দেবো। Mane dogan khe mana khe jang sir abo ekhon bo tangwi tongkha ang saka omono jodi government ni plan o tangkha norok no tangkha dini bwrwi ta bono tangwi abo khe omo government ni tangwi na abo bwrwi na saka. Public to lab nai. Malik no omo government, government. Khas biya khas or bazar. Oi biya khas. Man tamo. Bebak khas na, oro kemni malik. Oh, hai de. Bebak khas. Sir, shopping complex ni bagwi. Oh, khas na. Bebak sir thung oro je tongmani. Bebak khaimana. Already kam kari ma. Kam kari khaina. Aro sir, amo to already subdivision tabuk already town. Tabuk population bo nangkho na. Sir, we are the most populated here. Borok prai sono kor tongnai chwng tabuk khainai. Survey khainai ang tabuk every survey khainai. Sir, omno tabuk tangwi nai ri 24 jon oro khamwi malik no mana. O Takarjala division ang phaiwi, oni Takarjala High Secondary School ang visit khlaikha. Omo ang puila oro phaimani, ang nukha oro belai khe school kwcham, 1945 o establishment wngo, abo belai khe independent ni swkang. Obo belai uanama swngcha, kintu ang nukha jaga boys hostel belai khe hamya, ang boys hostel o visit khaikha, oro 50 seated tongo, ST boys hostel, aboni condition belai khe hamya, abono ang naikha, tei school bo haino kwcham school belai khe abo bo condition hamya. Abo twi ang tini nijini nukha, mokol bai nukha. Joto sombhob ang SDM, DM no sanai. Teibo ang chesta khainai next year o jodi se budget, special boys hostel, abo condition belai hamya. Abo tribal welfare department hoi tangjago, abono ang nainai, je mansak ang chubanai. Chwng saimano tini Takarjala division. Oro to belai khe chini borok kwbang, chini Tiprasa belai khe bango, majority tongo. Phiya ba infrastructure, the development aswk hamya, especially school ni condition. Oro ang nugwi belai uanakha, eto kwcham school, 1945, obo tabuk niya. Abo field rok kaham khe satokjakya, plus school rok, building rok belai khe hamya. Abo twi ang uanakha. Joto sombhob chini kwtal sorkar chwng uansuk tongo. Chini besibak chini Tiprasa area go, Kongthaibari area go, chwng unnoti khaina bo chesta khai tongo. Tei chini special chini sikha, education se belai important. Chini government phai chwng plan khaikha je elaka borok rok Bangla hoite English khlaina muchung khangkhai, abo chwng allow khlaio. Protek block o chwng already khebo khlaikha. Protek block under o je school tongmani, je local borok rok jodi se borok Bengali medium hoite English medium khlaina muchung khai borok application khaimano, chwng bono consider khlainai. Hwnkhe ang kha kha tini o Takarjala elaka o, Jampuijala elaka o borok omo hai khaijak khona. Ang borokno koinai je elaka borok rok muchung hwnkhe oroni panchayat ni ba village committee ni chairman rokni soi nagwi borok application khaimano, o Bangla hoite English medium khlaina bagwi. Obo chini chesta tongo, chwng khlaibo tongo, chini kwtal sorkar. Kwbangma jaga hai khlaijak kha. Hwnkhe obono tini oro ang visit khlaiwi belai khe tamo khaisa hai kha kham kha je aswk kwcham school onek kaham wngna nangmani, onek aguna nangmani, phiya ba oroni performance belai kaham wngkha khnao, oro pass percentage rok kwbang kwbang tongo, quality education bo kaham no, kintu chini oro infrastructure oro bo hamya, abo ang nukha, abo wngwi chwng salainai, oroni chini elakani DM no bo ang sanai, plus oroni inspector school no bo ang sanai, tei tribal welfare department hoite bo je mansak ang chubanai. Sir, Bangla.